Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim, amma ba'da. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, setelah beliau membaca ayat Al-Qur'an dan hadis daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, memuji Allah, bersalawat kepada Nabi, beliau mengatakan bahwa Allah Subhanahu wa taala memberikan anugerah yang besar kepada umat ini, kepada kita semua. Allah Subhanahu wa taala telah jadikan kita sebagai umat yang terbaik. Hadirin yang mulia, tetapi menjadi umat yang terbaik ini memiliki satu syarat, yang mana apabila umat ini penuhi syarat yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka umat ini layak untuk menjadi umat yang terbaik. Tetapi apabila umat ini tidak memenuhi syarat-syarat yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka sifat-sifat dikatakan menjadi umat yang terbaik tidak layak didapatkan oleh umat ini. Maka Hazrat Umar radhiyallahu taala anhu, beliau mengatakan bahwa yang dimaksud menjadi khairul ummah, umat yang terbaik, adalah kami para sahabat. Dikarenakan apa? Karena kami semua para sahabat, semua orang Islam yang mengucapkan kalimat la ilaha illallah, mereka semua faham dengan tanggung jawab daripada agama ini. Maka semua daripada kalangan kami para sahabat inilah yang dimaksud menjadi umat yang terbaik. Seumpama selain daripada kami juga dikatakan menjadi umat yang terbaik, maka tentu di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa ta'ala tidak mengatakan kuntum khaira ummah, tetapi antum khaira ummah. Siapapun orang boleh mengatakan dia menjadi umat yang terbaik. Maka kerja tanggung jawab yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala itu apa? Yang menjadikan umat ini sebagai umat yang terbaik. Kerja yang menjadi syarat yang disampaikan oleh Allah adalah selagi umat ini, siapapun di kalangan mereka, memiliki tanggung jawab untuk mengajak setiap orang bagaimana mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala dan bagaimana menjaga seluruh manusia ini jangan sampai mereka mendapat murkanya Allah Subhanahu wa taala. Inilah kerja yang akan membuat umat ini mulia menjadi umat yang terbaik di sisi Allah. Maka hadirin yang mulia, apabila umat ini terus dalam keadaan seperti ini, iman yang kuat Allah Subhanahu wa taala terus akan berikan kepada mereka. Maka hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kerja ini adalah kerja yang sangat besar. Kerja ini adalah kerjanya yang mulia baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kerja yang agung ini, siapapun di kalangan umat ini, bahkan baru saja seseorang mengucapkan masuk Islam, mengucapkan kalimat la ilaha illallah, tanggung jawab agama ini pun sudah ada pada pundaknya. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, maka orang yang sudah memiliki sedikit ilmu, dia juga terus harus belajar ilmu dan dia juga harus menyampaikannya juga kepada orang lain. Siapapun orang yang baru saja belajar agama, dia juga memiliki tanggung jawab belajar agama dan juga harus menyampaikan agama kepada orang lain. Maka hadirin yang mulia, agama ini telah sempurna Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka apabila umat ini ada rasa tanggung jawab atas ini agama, maka agama yang sempurna Allah Subhanahu wa taala akan berikan kepada dia. Dia sendiri akan diberikan kemudahan oleh Allah untuk mengamalkan agama, dan Allah Subhanahu wa taala juga akan gunakan dia untuk mengajak orang lain juga mengamalkan agama. Bahkan Allah Subhanahu wa taala akan gunakan dia untuk mengajarkan agama kepada orang lain. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala menurunkan agama ini bukan sekaligus. 23 tahun lamanya agama diturunkan. Sedikit demi sedikit diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam berbagai macam keadaan. Agama bukan datang dalam satu hari. Agama juga bukan datang dalam satu jam. 23 tahun Allah Subhanahu wa taala berikan agama, diturunkan kepada Nabi, diturunkan kepada sahabat radhiyallahu taala anhum. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, maka usaha agama itu perlahan-lahan datang. Hadirin yang mulia, yang kita ketahui bahwa yang terpenting di dalam agama ini adalah tauhid, meluruskan iman kepada Allah, dan kemudian juga yang terpenting kemudian setelahnya adalah akhlak yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang mulia, Nabi sallallahu alaihi wasallam telah mengirim satu jemaah untuk hijrah. Di dalamnya ada laki-laki, wanita juga, anak-anak, berbagai macam kalangan. Nabi telah kirim mereka hijrah ke Habasyah. Maka ketika mereka telah sampai di Habasyah, Raja Najasyi, Raja Habasyah telah bertanya, Nabi kalian yang diutus oleh Allah, apa yang diajarkan oleh Nabi kalian? Maka Ja'far
Pada waktu itu selaku mutakalim di dalam jemaah dia mengatakan, Nabi kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang pertama kali mengajarkan tauhid kepada kami dan mengajarkan kepada kami agar kami berakhlak yang baik dengan manusia. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, maka agama ini akan selalu dibarengi dengan kesusahan dan mujahadah. Siapa saja yang mengamalkan agama pasti akan mendapatkan kesusahan dan kesusahan, mujahadah akan diberikan oleh Allah. Begitu juga seseorang yang mengamalkan daripada usaha ini harus juga dia barengi dengan akhlak. Karena Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengajarkan kita untuk mengamalkan agama, menyampaikan agama ini dengan akhlak. Bahkan yang mulia Baginda Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam dipuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala karena akhlak beliau yang sangat mulia. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Dan sesungguhnya engkau wahai Muhammad sungguh berada di dalam akhlak yang sangat agung. Hadirin yang mulia, maka Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam mengajarkan akhlak kepada kita di dalam usaha agama ini. Apabila kita terus buat usaha agama ini dengan akhlak, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan majukan usaha agama yang kita buat. Orang-orang akan mendapatkan hidayah dengan usaha yang kita buat. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, pada waktu hijrah, Ja'far ibnu Abi Thalib begitu juga ikut dalam rombongan tadi Mus'ab ibnu Umair radhiyallahu taala anhu. Hadirin yang dimuliakan Allah, sahabat Mus'ab ibnu Umair adalah anak daripada seorang yang kaya raya. Ketika sebelum beliau memeluk Islam, maka kehidupannya bergelimang dengan kemewahan. Pakaian yang dia gunakan pakaian yang mahal, bahkan berharga 200 dirham pada zaman itu. Ketika dia menggunakan minyak wangi, maka minyak wangi yang sangat mahal. Sampai seseorang ketika dia melewati satu jalan, seseorang akan tahu ini jalan, baru saja jalan yang dilewati oleh Mus'ab ibnu Umair radhiyallahu taala anhu. Tidak ada orang yang memiliki minyak wangi yang mahal kecuali beliau. Hadirin yang mulia, maka dalam keadaan seperti itu, beliau pun akhirnya menerima Islam, masuk ke dalam agama Islam. Akhirnya beliau pun ikut hijrah ke Habasyah. Ketika beliau kembali daripada hijrah pergi ke Madinah, maka Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menyambut, melihat keadaan Mus'ab begitu mujahadah, begitu susah, tampak dalam keadaannya susah dalam kehidupan. Maka beliau mengatakan, mana dahulu Mus'ab yang begitu kaya, sekarang dalam keadaan mujahadah dikarenakan membela agamanya Allah Subhanahu Wa Taala. Maka menetes air matanya yang mulia Baginda Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, maka begitulah usaha agama. Agama ini selalu dibarengi dengan kesusahan. Siapa yang mengamalkan agama akan ada kemujahadahan di dalamnya. Hadirin yang mulia, sampai singkat cerita, Mus'ab ibnu Umair, beliau pun juga ikut dalam perang Uhud bersama paman Nabi Hamzah radhiyallahu taala anhu, sampai akhirnya beliau pun wafat dan syahid di medan Uhud. Hadirin yang mulia, inilah agama. Siapa yang mengamalkan agama, pasti mujahadah akan datang pada dirinya. Siapa yang mengamalkan agama, kesusahan-kesusahan juga akan datang kepada dirinya. Tetapi dengan mujahadah dan kesusahan itulah hidayah akan datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Maulana Yusuf rahimahullah taala beliau mengatakan, yang paling cepat untuk mendatangkan hidayah daripada Allah adalah usaha dakwah ilallah Subhanahu Wa Taala. Bahkan hadirin yang mulia, Ja'far ibnu Abi Thalib radhiyallahu taala anhu yang juga menjadi sepupu yang mulia Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau pun bukan hanya sampai mujahadahnya di Habasyah saja, tidak. Ketika beliau telah hijrah ke Habasyah, beliau juga hijrah ke Madinah. Ketika sampai di Madinah, tidak sampai di situ saja mujahadahnya, Nabi telah kirim beliau ke satu tempat di Urdun sana, di Mu'tah, dikirim dalam satu jemaah. Akhirnya beliau pun syahid di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Hadirin yang mulia, maka kita bersyukur kepada Allah. Allah Subhanahu Wa Taala sekarang telah kenalkan kita dengan ini usaha agama. Allah yang pilih kita, Allah yang memberikan anugerah agama ini kepada kita. Maka kita doa terus pada Allah, mohon kepada Allah, semoga Allah Subhanahu Wa Taala gunakan kita istiqomah terus, mati dalam membela agama ini. Hadirin yang mulia, maka kita buat usaha agama ini dengan mengagungkan ini usaha. Dan bagaimana kita terus buat usaha ini dengan niat islah dalam mengamalkannya, sehingga akhirnya kehidupan kita akan diperbaiki oleh Allah, dan Allah Subhanahu Wa Taala juga jadikan kita untuk perbaikan bagi orang lain. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, maka dalam masa 23 tahun Allah Subhanahu Wa Taala telah turunkan ini agama kepada Nabi. Allah Subhanahu Wa Taala turunkan ini agama kepada para sahabat, dan sahabat radhiyallahu taala anhum
Mereka semua mengamalkan ini agama dengan mujahadah, dengan kesiapan di dalam hati. 100% mereka siapkan diri mereka untuk mengamalkan agama. Akhirnya turun ayat daripada Allah, radhiyallahu anhum wa radu'an. Allah telah ridho kepada para sahabat. Begitu juga sahabat telah ridho kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, pada zaman itu zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana kitab-kitab agama belum ada. Bahkan pada waktu itu Al-Qur'an pun belum dikumpulkan menjadi satu kitab. Tetapi hadirin yang mulia, semua sahabat pada waktu itu memiliki tanggung jawab daripada agama ini. Bahkan sebelum daripada hijrah, ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam berada di Mekah, Nabi sallallahu alaihi wasallam buat usaha ini di rumah Darul Arqam. Maka di sana Nabi sallallahu alaihi wasallam mendapatkan agama daripada Allah, disampaikan kepada para sahabat. Apa yang didapatkan daripada Allah, maka langsung Nabi sampaikan kepada para sahabat, dan sahabat pun Nabi siapkan untuk mendakwahkan ini agama. Begitu juga hadirin yang mulia, terus dengan asas mujahadah, dengan susah payah, sampai akhirnya sahabat pun hijrah ke Madinah, dan itu tidak ada istirahat, terus juga dalam keadaan mujahadah, bahkan sampai 5 tahun setelahnya pun juga para sahabat terus dalam keadaan susah payah. Maka para sahabat, siapapun mereka, setiap satu orang satu persatu mereka datangi, apapun yang mereka dengarkan, sedikit mereka dengarkan agama, langsung mereka sampaikan kepada orang lain. Satu yang mereka dengarkan, langsung mereka sampaikan kepada orang lain. Sehingga setiap satu persatu di kalangan sahabat, mereka menjadi muta'alim, orang yang belajar agama, dan juga menjadi muta'alim, mengajarkan orang lain juga kepada agama. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, bahkan sebelum hijrah, ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan agama ini kepada sahabat di rumah Darul Arqam, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam sampaikan agama kepada setiap para sahabat. Dan sahabat apa yang mereka dapatkan daripada Nabi, mereka jadikan sebagai pedoman hidup mereka. Bukan hanya mereka yang mengamalkan, orang lain juga mereka ajak untuk mengamalkan agama. Semuanya, setiap para sahabat menjadi da'i Allah. Hadirin yang mulia, tetapi kehidupan mereka tertindas, mujahadah, susah payah terus dialami oleh para sahabat. Bahkan di antara mereka banyak di antara mereka yang disiksa oleh orang-orang yang tidak beriman. Sampai akhirnya satu kali Nabi sallallahu alaihi wasallam melewati sahabat yang disiksa, dan ada juga yang mengadu kepada Nabi. Mereka mengatakan, "Ya Rasulullah, kami ini telah disusah payahkan, disiksa di dalam agama ini. Kapan pertolongan Allah akan datang?" Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau tidak langsung mendoakan, bahkan Nabi tidak mendoakan langsung para sahabat. Nabi sallallahu alaihi wasallam malah beliau menceritakan bagaimana kisah-kisah susah payahnya orang-orang terdahulu. Maka Nabi menyampaikan, kalian sekarang susah payah. Orang-orang terdahulu jauh lebih susah payah daripada kalian. Di antara orang-orang terdahulu, di antara mereka ada yang diletakkan gergaji di atas kepalanya, kemudian disuruh kafir. Apabila mereka tidak mau keluar daripada agama, maka badan mereka akan dibelah menjadi dua. Di antara mereka ada yang susah payah untuk menjaga agama ini. Diletakkan paku-paku yang berduri di badan mereka. Apabila tidak mau meninggalkan agama, maka akan dipisahkan antara daging dan tulang-tulang yang berada di badan mereka. Tetapi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka tetap menjaga agama mereka sampai akhirnya pertolongan Allah pun datang kepada mereka. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada para sahabat, tetapi kalian ini tergesa-gesa, pasti pertolongan Allah itu datang, tetapi kalian tergesa-gesa. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Imam Malik rahimahullah taala beliau mengatakan, umat pada kurun sekarang ini tidak akan bisa menjadi baik kecuali dengan perbaikan kepada umat yang terdahulu. Umat awal bagaimana cara baik mereka, itulah cara memperbaiki daripada umat sekarang ini. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, maka untuk mengembalikan umat ini tidak ada cara kecuali dengan cara usaha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apabila umat ini mengambil usaha Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka iman mereka akan ditingkatkan oleh Allah. Setiap orang, siapapun daripada umat ini, apabila dia ambil meyakini daripada risalah Nabi, meyakini usaha daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka amal dia akan diperbaiki oleh Allah. Baik dia laki-laki ataupun wanita, baik dia orang kaya
ataupun orang miskin, siapapun dia, siapapun daripada umat ini, apabila mengambil usaha daripada Nabi, iman mereka akan diperbaiki, muamalah mereka juga akan diperbaiki, muasyarah mereka juga akan diperbaiki, akhlak mereka pun juga akan diperbaiki oleh Allah. Karena hadirin yang mulia, tanggung jawab daripada usaha agama, usaha mendakwahkan agama adalah tanggung jawab perorangan, setiap perorangan daripada umat ini. Maulana Yusuf rahimahullah ta'ala beliau mengatakan, Nabi SAW bersabda, sebaik-baik kurun, sebaik-baik zaman kurun adalah zamanku, kemudian zaman setelahnya. Maulana Yusuf beliau mengatakan, yang menjadikan umat terbaik di zaman dahulu bukan zamannya, tetapi sifat yang menjadikan mereka menjadi umat yang terbaik. Maka apabila umat-umat kurun setelahnya memiliki sifat-sifat yang dimiliki oleh kurun umat yang pertama, maka kemuliaan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada umat-umat terdahulu juga akan Allah berikan kepada mereka. Karena yang memuliakan mereka bukan zamannya, bukan kurunnya, tetapi sifat yang dimiliki oleh orang-orang tersebut. Sekarang sungguh-sungguh mendengar atau sambil tiduran mendengarnya? Jadi jangan tidur dalam mendengarnya. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala terima. Hadirin yang mulia, maka kita bersyukur pada Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah berikan usaha ini pada kita. Maulana Ilyas beliau mengatakan, Allah Subhanahu wa Ta'ala telah memuliakan kita dengan memberikan kemuliaan yang Allah berikan kepada kurun yang pertama. Dahulu Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kemuliaan itu sekarang kepada kita. Maka hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini kerja adalah kerja yang besar. Kerja adalah kerja pilihan. Ini adalah pilihan daripada Allah. Siapa yang dipilih oleh Allah, maka dialah yang akan digunakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka apabila kita dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kita diberi hidayah oleh Allah, dan begitu juga akan dijadikan menjadi asbab hidayah bagi orang lain. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Maulana Ilyas rahimahullah ta'ala beliau mengatakan, kita ambil bahagian orang-orang. Apa maksud ambil bahagian dalam usaha dakwah ini? Kita buat gerak, kita terus keluar di jalan Allah, terus dikirim jemaah keluar di jalan Allah. Apa maksud tujuannya? Ada dua perkara yang besar. Yang pertama adalah bagaimana dengan adanya terus gerak, terus buat dakwah, terus bergerak, terus berkeliling, bagaimana akhirnya suasana usaha dakwah ini wujud di kalangan umat. Sehingga setiap tempat akan ada orang yang buat usaha dakwah. Kemudian hadirin yang mulia, maksud yang kedua adalah bagaimana setiap diri daripada umat ini ada jazbah keinginan, bagaimana mereka semuanya mati dalam keadaan memperjuangkan agamanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka apabila dilihat yang mati meninggal dunia di rumah itu siapa saja, maka satu orang mengatakan, sahabat mengatakan ketika ditanya, siapa saja yang mati di rumah itu? Maka sahabat ini menjawab, orang-orang yang mati di rumah bukan hanya orang. Dilihat di rumah, perhatikan. Yang mati di rumah itu pertama adalah binatang-binatang. Kalau kita punya binatang ternak, seperti ayam, kambing, maka mereka mati di rumah tidak akan mati jauh-jauh daripada tempatnya. Kemudian yang kedua, yang mati di rumah itu siapa? Anak-anak kecil, karena mereka tidak akan berangkat berjalan kemana-mana. Yang mati di rumah siapa lagi? Kebanyakan di rumah itu adalah para wanita. Wanita pun juga tidak berjalan kemana-mana. Ketika mereka mati pun juga akan mati di rumah mereka. Iman wo badi bunyad hai. Maka yang dimaksud orang yang mati yang harusnya bukan berada di rumah mereka adalah laki-laki. Laki-laki bagaimana mereka harus mati dalam memperjuangkan agamanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan hadirin yang mulia, sekarang dengan anugerah Allah, dikarenakan para wanita mengambil usaha daripada agama, akhirnya wanita-wanita, masturat-masturat pun juga mati dalam memperjuangkan agama. Maka wanita-wanita punya keinginan seperti itu. Kenapa? Karena ketika suaminya dia tanya, di mana engkau ingin mati? Maka suaminya menjawab, aku ingin mati di mana tempat aku memperjuangkan agama. Maulana Yusuf rahimahullah ta'ala mengatakan, apabila jemaah telah banyak dikirim, kemudian orang-orang yang memperjuangkan agama ini, kubur-kubur mereka telah tersebar di seluruh alam, maka fahamilah, sebentar lagi kebatilan akan dihancurkan oleh Allah. Maka inilah yang harus kita buat. Bagaimana membuat usaha agama ini betul-betul menyeluruh di seluruh agama. Sehingga setiap orang, mereka ini ambil bahagian dalam usaha agama ini.
bagaimana setiap orang mereka memahami tanggung jawab agama, akhirnya semua orang keluar di jalan Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang mulia, selepas yang mulia baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang yang paling banyak mujahadah adalah sahabat Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu. Begitu juga yang paling banyak berkorbannya adalah Hazrat Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu. Begitu juga untuk mengorbankan jiwa yang paling besar mujahadahnya adalah beliau juga. Hadirin yang mulia, bahkan begitu besarnya pengorbanan Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu ketika beliau menemani Nabi dalam hijrah 3 malam 3 hari lamanya menemani hijrahnya Nabi. Maka Umar radhiyallahu taala anhu mengatakan, seumpama seluruh amalnya Umar radhiyallahu taala anhu dibandingkan dengan 1 malamnya Abu Bakar Siddiq pun tidak ada apa-apanya perbandingan amalnya Umar. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, satu kali Nabi di Madinah, baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam pada waktu itu di rumah istri beliau Hazrat Aisyah radhiyallahu taala anha. Maka pada waktu itu malam hari, Aisyah radhiyallahu taala anha telah melihat langit. Beliau melihat langit dalam keadaan cerah, dipenuhi dengan begitu banyaknya bintang-bintang. Saking begitu banyaknya rapat bintang yang dilihat, maka pada waktu itu Aisyah radhiyallahu taala anha mengatakan, "Ya Rasulullah, begitu banyaknya bintang di langit, tidak tahu berapa jumlahnya." Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Wahai Aisyah, ayah engkau Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu 1 malamnya saja ketika dia menemani aku hijrah, pahalanya tidak sebanding dengan seluruh jumlah bintang-bintang yang ada di langit." Bahkan hadirin yang mulia, begitu besarnya pengorbanan Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu, begitu tingginya derajat beliau di sisi Allah, sampai Nabi sallallahu alaihi wasallam juga mengatakan, seumpama seluruh imannya umat ini diletakkan di satu timbangan, kemudian imannya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu diletakkan di timbangan lainnya, maka pasti imannya Abu Bakar lebih besar daripada imannya seluruh umat. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam juga mengatakan, sorga ada 8 pintunya, setiap pintu memiliki keistimewaan. Dan kata Nabi, Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu akan dipanggil oleh ke-8 pintu sorga, masuklah ke dalam pintuku, masuklah ke dalam pintuku. Begitu agungnya, begitu mulianya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu. Hadirin yang mulia, bahkan orang yang paling faham dengan apa yang dikehendaki oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia adalah Abu Bakar. Beliau yang paling faham dengan apa yang diinginkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat, maka seluruh manusia dalam keadaan kebingungan. Manusia mengatakan, para sahabat mengatakan pada waktu itu, di mana akan dikuburkan Nabi sallallahu alaihi wasallam? Maka orang-orang sebagian mengatakan di Baqi, yang lain mengatakan di tempat yang lain. Maka pada waktu itu Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu mengatakan, tidak, aku pernah mendengar yang mulia baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau mengatakan setiap nabi dikuburkan di tempat mana dia wafat. Maka akhirnya Nabi dikuburkan di tempat wafatnya beliau. Hadirin yang mulia, maka anugerah yang Allah telah berikan kepada kita, Allah gunakan, pilih kita dalam usaha agama. Maka mengamalkan usaha agama ini tidak bisa dalam keadaan senang-senang. Pasti akan ada kesusahan, ada mujahadah di dalam mengamalkan agama ini. Maka kita sendiri ambil bahagian dalam usaha agama ini dengan sungguh-sungguh. Begitu juga kita ajak orang lain juga untuk sungguh-sungguh mengamalkan agama ini. Baru nanti Allah Subhanahu wa ta'ala akan kekalkan kita di dalam usaha agama ini. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, maka ketika yang mulia baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam wafat, sebelum beliau wafat Nabi telah mempersiapkan satu jemaah. Jemaahnya Usamah bin Zaid radhiyallahu taala anhu. Hadirin yang mulia, disinilah letak kemuliaan Abu Bakar, paling faham dengan apa yang dikehendaki oleh Nabi. Nabi telah mempersiapkan jemaah, tetapi pada waktu itu Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat. Beliau sakit, kemudian beliau pun meninggal dunia. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, maka setiap orang pada waktu itu mengatakan jangan diberangkatkan. Bahkan kalaupun ada orang mengatakan diberangkatkan, mereka meminta amir jemaahnya yang masih muda diganti dengan yang lain. Hadirin yang mulia, ketika Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu diangkat menjadi khalifah, yang pertama kali beliau buat adalah berangkatkan daripada pasukannya Usamah bin Zaid. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, dalam keadaan Madinah seperti itu, Madinah dalam keadaan kosong, bahkan para sahabat yang besar yang lain pun juga ingin melarang, jangan sampai ini jemaah diberangkatkan. Tetapi hadirin yang mulia, Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu tetap memerintahkan, berangkatkan itu pasukan. Hadirin yang mulia, bahkan orang-orang mengatakan,
Madinah akan kosong. Kalau Madinah kosong, maka nanti Madinah akan diserang oleh orang-orang kafir. Bahkan binatang-binatang buas pun juga akan bisa datang ke sini. Bahkan istri-istri Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam akan bisa dibunuh. Maka Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu mengatakan, seumpama walaupun itu istri yang mulia baginda Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam pun dalam keadaan sampai mati di Madinah ini, aku masih bisa menahannya. Tetapi aku tidak bisa menahan apa yang telah diperintahkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Akhirnya hadirin yang mulia, pasukan pun diberangkatkan. Akhirnya Allah Subhanahu Wa Taala telah menangkan Islam. Bahkan Madinah pun juga dijaga oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, bahkan pada waktu yang mulia baginda Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wafat, maka pada waktu itu seluruh sahabat dalam keadaan kebingungan. Bahkan Umar Ibn Khattab pun juga beliau dalam keadaan kebingungan. Sampai beliau mengatakan, siapa yang mengatakan baginda Nabi wafat, maka akan saya penggal kepalanya. Maka pada waktu itu Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu, beliau telah berkhutbah. Beliau berdiri di atas mimbar. Kemudian beliau membaca satu ayat, wa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul. Hadirin yang mulia, maka pada waktu itu para alim ulama mengatakan, sampai Umar Ibn Khattab radhiyallahu taala anhu pun mengatakan, sampai saya merasa seolah-olah ayat ini baru diturunkan. Bahkan saya merasa seolah-olah ayat ini diturunkan kepada Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu. Hadirin yang mulia, Abu Bakar paling paham dengan apa yang dikehendaki oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Sampai kata para alim ulama, para sahabat semuanya membaca ayat ini seolah-olah ayat ini baru diturunkan. Setiap orang datang di Madinah, setiap satu persatu daripada para sahabat keluar ayat ini daripada mulut mereka. Wa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul. Hadirin yang mulia, maka barang siapa yang dia ini istiqomah di dalam agama ini, Allah Subhanahu Wa Taala apabila mengambil tanggung jawab daripada agama ini, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan terus istiqomahkan dia di dalam usaha agama. Hadirin yang mulia, maka begitulah para sahabat. Mereka ini telah mempersiapkan diri mereka untuk agama. 100% mereka siapkan diri mereka untuk agama. Hadirin yang mulia, akhirnya mereka digunakan oleh Allah. Maka begitu juga kita. Kita mulai dengan diri kita. Siapkan diri kita untuk memahami tanggung jawab agama ini. Begitu juga keluarga kita, istri kita, anak kita, tetangga kita, ahli kampung kita, bahkan orang-orang di negara kita, bahkan manusia di seluruh dunia, fahamkan dengan tanggung jawab ini. Hadirin yang mulia, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam setiap waktu selalu dalam keadaan risau kepada umat. Beliau hari demi hari, setiap hari fikir kepada umat ini, bagaimana mereka mendapatkan hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Bahkan hadirin yang mulia, orang kafir sekalipun, satu orang anak muda daripada Yahudi, dia telah sakit parah. Maka Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam telah menjenguk. Ketika menjenguk orang anak muda Yahudi ini hampir dalam keadaan meninggal dunia, maka Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam sampaikan kepada dia tauhid, mengajak dia agar beriman kepada Allah, beriman kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka ketika didakwahkan untuk masuk Islam, anak muda ini telah melirik melihat kepada ayahnya, maka ayahnya pun memberikan isyarat bahwa engkau taatlah, ikutilah kepada apa yang disampaikan oleh Abul Qasim Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka pada waktu itu akhirnya anak muda ini pun mati dalam keadaan Islam. Selepas itu Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam membaca, segala puji bagi Allah yang telah menyelamatkan anak ini daripada neraka jahanam. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, ketika Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam hijrah, maka pada waktu itu Nabi ada dalilnya juga bersama dengan Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu. Maka pada waktu itu di hadapan Nabi ada dua jalan. Maka dalil penunjuk jalan mengatakan, ya Rasulullah, ini ada dua jalan. Satu jalan ini jalan yang aman, sedangkan jalan yang satunya lagi ini jalan yang tidak aman, ada perampok di jalan sana. Maka Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengatakan, kita berjalan saja di jalan yang tidak aman ini. Untuk berjumpa dengan di sana ada perampok, kita datangi mereka. Maka dalil ini mengatakan, kenapa tidak memilih jalan yang ini? Maka Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengatakan, aku ingin jumpa dengan mereka sehingga aku bisa dakwah, menyampaikan agama kepada mereka. Akhirnya mereka masuk Islam, mereka pun nanti selamat daripada azabnya Allah Subhanahu Wa Taala. Hadirin yang mulia, sampai akhirnya Nabi pun memilih jalan yang tidak aman, berjumpa dengan mereka, sampai akhirnya Allah Subhanahu Wa Taala berikan hidayah kepada orang-orang
kepada perampok yang berada di jalan tadi. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Hazrat Aisyah radhiyallahu taala anha, beliau pernah bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, menanyakan, "Ya Rasulullah, keadaan apa yang paling mujahadah dalam keadaan kehidupan Tuhan ini?" Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Keadaan yang paling mujahadah dalam hidupku adalah ketika aku berdakwah ke negeri Taif." Maka pada waktu itu Nabi sallallahu alaihi wasallam dakwah di Taif, mendatangi pembesar-pembesar daripada negeri Taif, tetapi Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak disambut dengan sewajarnya. Bahkan orang-orang pun melempari Nabi dengan batu, sampai hadirin yang mulia, badan yang mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah berlumuran dengan darah. Hadirin yang mulia, Nabi sedikit pun tidak mendoakan keburukan. Nabi keluar daripada Taif, sampai akhirnya Nabi memasuki satu kebun anggur, dan di tempat itu Nabi telah berjumpa dengan satu orang budak. Nabi bertanya, "Yang mana budak tadi?" Dilihat diutus oleh tuannya, "Di sana ada orang yang diusir. Berikan ini anggur, berikan dia makan. Berikan makanan anggur daripada kebun anggur ini." Maka sampai ketika itu budak ini telah berjumpa dengan Nabi. Nabi sallallahu alaihi wasallam memulai dakwahnya. Nabi pun bertanya, "Siapa namamu?" Maka budak itu menjawab, "Namaku Addas." Nabi bertanya, "Dari mana asalmu?" Maka budak ini menjawab, "Dari negeri yang di sana." Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Oh, dari tempat itu, di sana juga ada saudara saya, namanya Yunus ibnu Matta." Maka Addas pun mengatakan, "Dari mana engkau kenal Yunus ibnu Matta?" Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Yunus ibnu Matta, dia adalah nabi daripada nabinya Allah, dan saya juga nabi utusan Allah Subhanahu wa taala. Setiap nabi satu dengan yang lainnya adalah bersaudara." Hadirin yang mulia, Nabi telah dakwahkan agama Islam kepada Addas, sampai akhirnya Addas pun masuk ke dalam agama Islam. Hadirin yang mulia, Nabi sallallahu alaihi wasallam, inilah fikir dan kerisauan beliau, mujahadah, susah payah dalam mendakwahkan ini agama, sampai-sampai beliau memiliki di dalam hati beliau bagaimana setiap orang, siapapun mereka, mengucapkan ini kalimat, masuk ke dalam agama Islam. Bagaimana setiap daripada manusia ini selamat daripada nerakanya Allah, masuk ke dalam surganya Allah. Inilah fikir dan risau yang mulia baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, maka inilah pentingnya dakwah infiradi. Nabi sallallahu alaihi wasallam buat ini usaha. Setiap orang daripada kalangan umat ini, Nabi buat mereka untuk mempersiapkan diri menerima agama, dan juga Nabi buat mereka mempersiapkan diri untuk menyampaikan agama. Hadirin yang mulia, inilah kemuliaan daripada umat ini. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, maka tanggung jawab daripada usaha dakwah ini yang mau kita bawa di dalam hati kita. Apabila umat ini ambil tanggung jawab daripada usaha dakwah, maka hidayah akan diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau memberikan satu misal, satu contoh bahwa usaha agama yang beliau bawa ini, usaha dakwah yang dibuat oleh Nabi ini adalah seperti air hujan. Ketika air hujan itu turun, maka akhirnya tanah-tanah yang gersang pun akan bertumbuhan tumbuh-tumbuhan. Hadirin yang mulia, maka begitu juga usaha dakwah ini. Ketika agama ini ada usaha, ada gerak, ada orang yang berdakwah, maka nanti akan datang hidayah. Bahkan pada diri orang yang tidak kita sangka-sangka, ternyata ada hidayah Allah di dalam hati mereka. Hadirin yang mulia, maka umat ini dipilih oleh Allah menjadi umat yang terbaik. Bagaimana setiap diri daripada umat, mulai daripada diri mereka sendiri, memiliki tanggung jawab untuk mengamalkan agama. Begitu juga mendakwahkan agama ke seluruh dunia, kepada siapa saja. Ini adalah tanggung jawab daripada seluruh umat. Maka hadirin yang mulia, inilah sunnah yang terbesar daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, sunnah bergerak keluar di jalan Allah. इस सुन्नत को पूरे आलम में Maka ini sunnah yang mau kita buat di seluruh dunia ini, mengajak manusia dengan cara kita bergerak di jalan Allah. Maka hadirin yang mulia, inilah usaha agama yang mana dahulu diberikan oleh Allah. Allah muliakan kurun-kurun zaman umat terdahulu karena ini usaha dakwah. Maka apabila kita ambil ini usaha, Allah Subhanahu wa taala juga akan muliakan kita dengan usaha ini. Maka dengan anugerah Allah kita lihat sekarang di seluruh dunia ini agama sebenarnya sudah sampai.
Hadirin yang mulia, bahkan bersyukur juga kepada negeri tuan-tuan ini. Usaha dakwah pun juga Allah Subhanahu wa taala telah bangkitkan di sana. Maka seumpama apabila kita tingkatkan lagi pengorbanan, kita buat 100% setiap orang menyiapkan diri mereka untuk usaha dakwah ini, maka cukup dengan orang Indonesia ini saja untuk menjadikan asbab hidayah di seluruh dunia. Maka usaha dakwah kita ini asasnya bukan mal, bukan harta, tetapi mengorbankan diri kita di jalan Allah. Inilah asas daripada usaha dakwah. साहबा को सवारियां मैसर न हुई, पैदल चले। Sahabat juga ada yang dakwah dengan cara berkendara, dan juga banyak di antara mereka yang jalan kaki. गरम रेतों पर चलने में उनको जूते नहीं मिले तो पैरों में कपड़े चिथड़े लपेट लपेट कर सफर पूरा किया है। Bahkan di antara sahabat mereka berjalan di tempat yang panas, mereka tidak menggunakan sendal. Ini dakwahnya para sahabat. खाना नहीं मिला तो पत्ते चबाकर काम किया है। Bahkan mereka tidak mendapatkan makanan, daun-daun yang mereka makan. भूख और फाकों की हालत में ये काम किया है। Lapar, haus dalam keadaan dakwah ini. Hadirin yang mulia, bahkan para sahabat, satu orang sahabat Uqbah radhiyallahu taala anhu, jalan kaki berdakwah 70.000 kilometer, ribuan kilometer mereka berdakwah, sampailah mereka di satu tempat yang sudah ujungnya dunia. Maka mereka pun mengatakan, ya Allah, ini sudah akhir ujung dunia yang kami tahu. Seumpama di sana masih ada pulau, seumpama di sana masih ada manusia, maka kami pun juga akan sampaikan agama ke tempat itu. आने वाले दिनों में मराकश की सरजमीन से अल्लाह ताला ने तमाम अफ्रीका और तमाम यूरोप के अंदर अल्लाह ताला ने इस्लाम के फैलने की शक्लें पैदा की। Maka sebab tersebut dimulai daripada di Maroko, di tempat Eropa, akhirnya Allah Subhanahu wa taala sebarkan hidayah asbab pengorbanan beliau. आप भी इसकी नियत करें कि हमें सारे आलम में जाकर काम करना है। Maka bagaimana tuan-tuan semua di sini juga niatkan untuk dakwah ke seluruh alam insyaallah. और अपने मुल्क के बच्चे बच्चे की सलाहियतें अल्लाह के काम पर, अल्लाह के दीन के काम पे लगानी है। Bahkan daripada anak-anak kita pun juga kita niatkan untuk bagaimana mereka gunakan juga semua untuk agama. Hadirin yang mulia, maka bagaimana kita juga buat usaha gerak di negeri kita. Kita bagaimana usaha untuk negeri kita, siapkan. Sebagaimana tadi pada waktu zuhur telah disampaikan takazah bahwa daerah-daerah yang kuat membantu daripada daerah-daerah yang lemah. Sehingga akhirnya kita bentuk jemaah 4 bulan. Kita kuatkan negara kita sendiri. Dan begitu juga kita siapkan juga jemaah sebanyak mungkin 4 bulan. Kirim ke seluruh dunia sesuai dengan yang ditakazahkan. Sehingga kita pun menyampaikan agama juga ke seluruh alam. सालाना 6 महीने पर आपको आना है। Setiap tahun kita niatkan 6 bulan di jalan Allah. 4 महीने फिरने के और 2 महीना यहाँ। 4 bulan kita keluar di jalan Allah, 2 bulan kita datang ke sini. फिर मेहनत में सही चलना आसान होगा। Kemudian kita akan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk buat usaha agama ini. ये काम माल की बुनियाद पर नहीं है। अल्लाह ताला क़ुलूब पर नजर डालते हैं और अपने बंदों का इंतखाब करते हैं। Hadirin yang mulia, ini usaha bukan diasaskan atas harta. Ini adalah asas usahanya hati. Siapa yang dipilih oleh Allah, maka dia yang akan digunakan oleh Allah. मुहाजिरीन परदेशियों से अल्लाह ने कितना बड़ा बड़ा काम लिया है। Hadirin yang mulia, kita lihat muhajirin, betapa banyak takazah yang mereka sempurnakan, yang mereka हजरत बिलाल ambil. हबशा के थे, अल्लाह ने उनसे कैसा काम लिया है। Bilal diberangkatkan Allah ke Habasyah, digunakan untuk agama di sana. हजरत सलमान फारसी कहाँ से आए थे और मजूसी खानदान के थे, अल्लाह ने उनसे कितना काम लिया है। Salman Al-Farisi radhiyallahu taala anhu, dari mana beliau datang, dan begitu juga beliau Allah gunakan untuk agama. अल्लाह ने लंबी उम्र अता फरमाई Allah berikan beliau umur yang begitu panjang. और इल्म का बड़ा हिस्सा अता फरमाया। Begitu juga ilmu yang Allah berikan kepada beliau. सहाबा के दरमियान में बैठे थे, मुहाजिरीन कह रहे हैं सलमान हम लोगों में से हैं, अंसारी सहाबा कह रहे हैं सलमान हम लोगों में से हैं, अल्लाह के रसूल फरमा रहे हैं सलमान अल्लाह के रसूल के घर वालों में से। Maka begitu mulianya Salman radhiyallahu taala anhu, sampai sahabat pun mereka mengatakan Salman adalah termasuk daripada golongan kami. Sahabat yang lain mengakui Salman adalah termasuk golongan kami. Bahkan yang mulia baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan Salman adalah termasuk daripada keluargaku. परदेसी से उनके पास गुलामी की जिंदगी गुजारते हुए मदीने पहुंचे। Bahkan pada awalnya beliau datang ke Madinah dalam keadaan menjadi budak. आप भी असबाब की तरफ ना देखें, तवक्कुल की बुनियाद पर अल्लाह का काम करने के लिए इरादा करें। Beliau sedikit pun tidak melihat daripada harta. Beliau tawakal kepada Allah buat kerja usaha atas agama.
8 महीने अपने मुल्क का काम देखना है, 4 महीने बाहर मुल्कों के एतबार से सारी दुनिया में जाके काम करना। Maka sekarang tuan-tuan kita semua siapkan 4 bulan jemaah untuk dalam negeri kita, juga kita siapkan jemaah 4 bulan sebanyak mungkin ke seluruh dunia. तैयार है? Semua bersedia insyaallah. अल्लाह ताला कबूल फरमाए। Semoga Allah SWT terima. फरमाए 6 महीने के लिए खड़े होकर नाम Siapa yang siap untuk 6 bulan setiap tahun silakan berdiri, Pak. इससे कहो ना सब खड़े हो जाओ। Mari Pak, silakan berdiri, semuanya berdiri. सालाना 6 महीने सब खड़े हो जाओ। Setiap yang niat 6 bulan setiap tahun berdiri. Semoga Allah terima. काम तो लेने वाली जात अल्लाह की है। Yang menggerakkan kita, yang menggunakan kita Allah. अल्लाह कबूल फरमाए। Semoga Allah terima.